Bonjour les amis, c'est Mme Melanie et Abigail. Ce matin, nous allons faire une recette de biscuits au sucre. Pour commencer, il faut bien laver les mains. Après que tu as lavé tes mains, nous allons préparer les ingrédients. Donc, ce que tu as besoin est 1,5 tasse de sucre à glace, 2,5 tasses de farine, 1 tasse de beurre ou margarine, 1 cuillère à thé de bicarbonate de soude et 1 cuillère à thé de crème de tarte, un œuf et 1 cuillère de thé d'extrait de vanille. Et un bol et une spatule pour mélanger les ingrédients. Donc, lorsque tu es prêt, nous mélangeons les ingrédients dans le bol. Pour commencer, nous allons mettre le beurre. Abigail, est-ce que tu peux m'aider à mettre le beurre dans le bol? Super. Et après, on met le sucre à glace. Un œuf. Et une cuillère de thé de vanille. Et maintenant, mélangeons ensemble. Abby, est-ce que tu peux mélanger? Yeah. Oui. Très bien. Mélange, mélange. Maman va t'aider. Yeah. Lorsque c'est prêt, ça devrait ressembler comme ça. Et maintenant, nous allons ajouter les ingrédients sèches comme ta farine, et le bicarbonate de soude et la crème de tarte. Merci. On mélange encore. Doucement. Oh, c'est difficile. Continue. Tu es capable. Mélange, mélange. Très bien. Lorsque les ingrédients sont bien mélangés, tu peux faire une petite boule avec tes mains et maintenant, on va l'aplatir avec les mains pour faire tes biscuits. Abby, est-ce que tu peux aider à maman à aplatir? Yeah. Oh, tu vas utiliser le rouleau. Parfait. Roule, roule. N'oublie pas d'utiliser la farine pour pas que ça colle. Très bien. OK, maintenant, on va utiliser des formes comme un lapin, une carotte et un autre lapin. Abby va faire ses biscuits. I got it. Oui, bravo. Un biscuit. Continue. Rabbit. Un lapin, oui. Est-ce que tu veux faire une autre carotte? Yeah. Lorsque tes biscuits sont prêts, nous allons le mettre dans le four. On le met dans le four à 375 pour 7 à 8 minutes. Et voilà. On les laisse cuire maintenant. Bonjour, lorsque tes biscuits sont prêts, nous allons faire un glaçage pour les décorer. Donc, pour le glaçage, tu as besoin de 1,5 tasse de sucre à glace, 3 cuillères à table de lait, bien mélangé, et tu peux ajouter un colorant. Nous, on a ajouté le rose. Et maintenant, je vais laisser Abigail décorer ses biscuits. Okay. Vas-y, décore tes biscuits.